A Zomi a cih mah, a Chin a cih mah, a bang a cih mah, maw taw. Hihte peuhmah bel thupi kei lua. Thupi masa kei, thupi kei hi kei, thupi masa lo. A thupi pen Jesu ahi. Beh thu, minam thu bang tawh om ni ci leng kei pen hat lang beh hi na. Australia ka paite ka sanggampa tanute pen Australia suak ahih teh Mangpau kem mawk. Ei pau thei nawn lo. Kiho in a pau i tel loh tam lo kei. A hiang ka beh ka tanu ahi. Ka pawlpi uh ah Limkhai pan sanggamte khat hong ki-ap in ah, ki-ap. A sunte cikhum le bawngnawi hong puak in ah, kei hat lang ka hi ci mawk ahi ve. Sihzang pau, nunem kapnemte, maw taw. Sihzang pau ahi ve. Khat Mangpau ahi, khat Sihzang pau ta ahi, khat Tedim pau. Ka beh mahmah, ka kinaipih mahmah uh sanggampa Do Kham. Hong pai uh in amau Teizang pau kei mawk ahi ve. Maw taw. Tua khit teh India lamah ka sanggamte khat singtang vak a pai in nuseite inn khat a Lunglei ah hong tungsak ve vua ka cih leh, hong tung uh hong ci ci. An hong pia in nitakte bang gen hiam cih leh, kei zong Paihtete ka hi a, ka pa pen Hatlangte hi ci mawk ahi ve. Tua teng ka kigawm uh teh, khat pen Mangpau hi, khat Tedim pau ci ni in maw, khat pen Sihzang pau, khat pen Teizang pau, khat Lusei pau. Kua gum mawk ding hi tengah. Maw taw. Tuni hi zong ka behte khat den in ah sumdong khawng tai ngaungau ahi. Maw taw. Amah Sihzang pau, kei Tedim pau. Tua hi teh, hih i minam cih khawng a thupi masa hi peuhmah kei. Jesu a thupi hi. Halleluiah. A Zomi cih khawng zong thupi masa kei. A Chin cih khawng zong a thupi masa hi kei. Pasian tel ngiat photphot lehang i minam a kilumlet ding hi vaw. Martin Luther in gupkhiatna thu hong gen leh Europe gamah khanlawhna in hong piang in, tua nungah sipuazi hong khangto in, maw taw, printing press khawng hong kibawl in, a gam uah khantohna lianpi hong om mawk ahi ve. Tua hi teh i gam, i minam i hoihsak na om leh lungdamna thu gen ding. Pasian nasemte it ding, i pawlpi it ding, sehsuah mantak pia ding hi. Khazih lungsim ahi. Hai leh tuni-ah i gen hong sau ta in ah, khatna ah nuntak tawntungna i nei hiam? Nihna ah i lungsim in hong makaih ahih teh i lungsim kem ni. Thuthumna ah tuni-a na khensat in na khan a ding thupha le thusia bawl ahih manin na khatpeuh na sep ding ciang limtak ngaihsun in. Thulina i gen in ah Topa i lungsim khempeuh pia ni. Zingsang na thawh teh thunget sawm pah ken, na lungsim siansuah masa in. Tuni pen Topa hong piaksa ni pha hi. Mite ading thupha ka bawl ni hi ci-in ah kipuah pha in. Tua khit teh thu ngen in. A ngana i gen bang ahi ta. Jesu sunga om lungsim nei in ah i kalsuan ding Topa'n deih hi cih tua teng tawh hong hanthawn nuam ing ei. Topa Pasian in ah i thugenna thupha hong piaksak ta hen.